Siapate pata amau in hun hong zangin a tawp dong hong zang suak ing, tawpna siapa in ah an nekna tawh hi zong en maw, a vekin ah siate in hong len ing cih tu theisak nuam ing in, siate pata a zang Kha Siangtho amau khutbetna tawh muak tek tawng cih tu hun ah. Lai Siangtho kong sim nading, den in ah tawm khat dim nu in ah, a mailam hong sim in ah, Late nambat 112-na, a bu puppi cih ciangin ah a neu 10 tan na sim suak ni in ah, pate tawh kisai zaw deuh dinga kingaihsun Lai Siangtho mun ahih manin ah, tuni-in hih Late 112 sung pate tawh kisai in ah gen sawm hi hangin, nambat 112. A thulu ah miphate lungdamna ci-in ah, dawng khatna na sim ni in ah, Topa phat un, Topa zahtakin a thupiakte nuam a sa mahmah mi, thupha ngah mi ahi hi. Ama suan le khakte leitungah vanglian ding a, a lungsim thutang mite suan le khakte thupha kipia ding hi. Hauhna le nopsakna a inn sungah dim ding a, ama thumaanna kip tawntung ding hi. Lungsim thutangte adingin khuamial sung panin khuavak hong tangkhia hi. Topa dik a hehpihna nei-in amah thumaan hi. Cing gamtatin mite tungah leitawi pia a, thutangin a gamta mite tungah thu a hoih hi. Amah kiling lo taktak ding a, kiphawk tawntung ding hi. Amah in thusia zak ding lau lo ding hi. Topa muang a, a lungsim a kip hi. Amah lau loin, lunghimawh loin om hithiat a, amah a langpangte a guallelh ding a theitel hi. Amah in hawmkhia zuahzuah a, mizawngte tungah a piakhia hi. Ama migitna kip tawntung a, amah vanglianin kipahtawi ding hi. Migilo in hih thute mu-in a hehsuak mahmah a, a ha gawigawi-in a tuimang hi. Migilote lametna a mawkna a suak ta hi. Tuni-in ah pate tawh kisai hih siksanin thu nga thu guk khawng gen sawm hi hangin ah, tua i simkhiat Topa kammalte Topa Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Denin Mang in ah hun hong lak ma-in ah, ko zong tutung kong zin theih uh leh hih banga i kikholh theih, lungdam mahmah. No zin do siam lo ci hiam in ah, na kisuangtakna na pulak uh hangin, nong tunsakna uh hotel ahi zong, pawlpi lian mahmah, Zomi sunga pawlpi picing mahmahte in hong tunsakna ciang mah hong tungsak na hih manun ah, no tuate tawh a kikim sinsen, Tulsa a hotel hoih penpen nih omte bangah hong kitungsak a, tuate zong pawlpi a hat penpen, Zomi sunga pawlpi a picing penpen i cihte hi in ah, no hih lai-ah inn bangzah hiam in ah hanciam takin zin tunna ahi zong, nek le tak ahi zong in ah, hong kem hong cing na hih manun ah, na kipiak zawhna uh thupi sa leh, tua bek hi loin, vanleng khuan panin ah paak kual thum tak tawh, paak tawh hong muak pah in ah, tua bangin vai neih khop pen ko zong angtang mahmah, ka tawl uh dam pah hi cih ka pulak nop uh hi in ah, nong ngaih uh leh hong paipai nuam e. nong ngaih khol kei uh leh hong gen cian zaw le uh cin. Ko pen mi ka pai vetna uh paipai zaw in ah, hong sam tangtang ahih leh a pai hi bek in ah, hong ngaite kiang a pai in hong ngai khol lo pen ko zong kitah lo ve maw. In ah, nong ngaih khol kei uh leh zong, a thu mah in ah hoihtak hong gen cian pah le uh cin, kumkik vaihawm dan nuam zaw ding hi. Ci pong ni in ah, nuamsa hi ung. Tua ciangin ah, no kiang a thupi mahmah khat pen, mundang ah a om, a omna mun a omte hangin ah, no zah a thu hong dong om lo ei ve. In ah, no pen thu hong dongdong, hong tutpih nuam na hih man un ah, tua mahmah zong ko manpha sa hi. Biakinn ah i thugen khat pen thu khat hi a, i ngaihsutna kikup nading om taktak lo hi a. Ahi zongin ah no tua a met thei dingin ah vai na hawm thei in hong tutpih thei, tua ciang thu hong dong tangtang, mawtaw sunga thu kidot ahi zong, inn a tutkhopna dot ahi zong, tuate ko zong manpha sa hi ung. Tua zah a thu theihnopna pen ko zong thupi sa hi ung cih pulak nuam ing. Tun Mang, amah zong tam lo, pate ni ahih manin ah tua tawh kisai a gen dingin sam hi ni. Hello. A masa in kong gen dih pen kong gen ma in, tutung ka pa gen mah bangin ZCC Des Moines te tawh kong kikhawl thei hampha ka kisa uh hi. Kei ka pa, ka nu le pa bel ei mi kiangah tam zin a, kei bel Mikang pawlpi khawngah sawt sim sem ta maw, kikhawl ta. Le zong ka nu le pate ka zuih ciangin, Zomi laka ka muh khat ahih leh khangnoten pawlpi a hat le hat loh sai mahmah hi. Khangnote a hat ciangin pawlpi hat a. Tua ahih manin hiah Des Moines khangnote thupi hong sa ing. No airport pana nong dawn panin, tua hiah ka muh khat ahih leh worship zong nomah in makaih a. Hiah PowerPoint khawng, sound khawng zong nomah in nong hi a. No om kei leh, no bang hat kei lecin hih pawlpi pen hat lo dih hi cih kitel mahmah hi. Tua ahih mana khangnote kei a dih bang encouraging mahmah ing, tutung ei kikhawl thei maw. Hong gen masa nuam ing. Pate ni tawh kituakin, ka pa pana ka sin, amah ka role model khat hi a. Tua kei zong tangval ta, ka nu le pa tawh ka omkhawm lo kum 8 khawng hi ta, kei zong kei kia hiah US a om. Amah panin ka sin point thum hong gen nuam ing. A masa ahih leh ka neu panin ka neu lai thu ka ngaihsut ciangin lim khat hong suak zel ka lungsim ah. Hua ahih leh ka pa pen Lai Siangtho sim mi hi. Ka neu lai panin amah, ka nu le pate khan kiang khawng ka pei ciangin ka muh zel gige, nisimin ka muh zel ahih leh ka pa in Lai Siangtho sim den hi. Lai Siangtho siam, Lai Siangtho thu thei i cih pen kal khat, kha khat, kha nga sim bek hi lo a, kum 30, kum 40 a sim manin hi a. Tua kei a dih zong ka nuntakna kei kia ka om manin tua hong encourage mahmah hi. Nisimin Lai Siangtho sim kisap dan cih hong theisak hi. A nihna ahih leh ka neu lai panin khatvei zong ka pa ka nu tungah heh mu nai lo, khatvei zong mu nai lo ka hi. Amau a lungkim lohna zong khat veivei om mah inteh. Ahi hangin amau ko mai, kei le ka u mai ah kina ngei lo, kitawng ngei lo. Khan sungah amau kia privately a kitawng. Hua kha kei le ka u a dih confident, ka nu le pa ki-it hi, hi ko innkuan banga, kip mahmah hi cih hong theisak hi. Tua kei zong nidang ciang pasal khat ka hih ciang kei a dih role model hoih mahmah khat hong hihsak hi. A thumna le a tawpna ah, tuni zong ka pa Father's Day bek hi lo a, a birthday hi. Tua kum 3 khawng pai ta, ka pate hiah Zomi lakah zin lai-in kei amau tawh zin lo ka hih manin ken Facebook ah amah kiang happy birthday wish kha e. Ka gelh kha ka hih leh kum 26 sung ka neu lai panin nang midangte a di sia hoih cih ka mu kha hi. Hua bek hi lo a nang thugen siam cih min zong hong zahtak hi. Hi leh zong nang kong et ciangin, na ta kong et ciangin, thupi kong sak pen ahih leh, sia khat, sia hoih na hih pen hi lo a, thugen siam na hih pen hi lo a, inn sungah pasal hoih ka nu na it dan kong muh leh ka pa, pa hoih nong hih dan pen thupi ka sa pen hi, ci ka gen a. Hua tuni kong sharing panin pate a ding encouragement, thalakna ahi theihna dingin Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Thank you. Vitamin bung tampi hong pia mah bang ei. Ko pa ta hong kipak ta phot hi ve ung. Topa na tate a dingin ah, a neu a kipatin ah, na na kihanciampih a, tua bek hi loin tuni tan mah in ah, a u ahi zong, Mang ahi zongin ah, ka kikal uh ah bangmah thu, lawm ngaih thu a kipan, vai ngaihsutna pen, bangmah gen ding, gen loh ding cih om lo a kigen ka hih manun ah, tua pen ka tawldam mahmahna khat uh. Amau zong lawm khat banga zong hong en, advisor dana zong hong en, ci-in ah, tua pen pa hihna zong a mang hi tuan loin ah, pate pen khat veivei i ut dan i tate in hong lau le peuh ut mawk e. In ah, hong kingaisak mahmah leng, i tate ki-itsak mahmah leng, i heh nading hi lo uh hi. Tua manpha zaw hi. Tua pen, tua thusim khat, ci-in ah, i na kepcing dingin zong deih hi hang. Pasian a zahtak pa a ci nuam hi hang. Pasian a zahtak pa khat in ah, ama nuntakna hanga thupha a piangte cih tuni in ah, tam lo gen ni in ah, a ban pai nuam lo hiam? Ok. Hih lai-ah i gen masak nop ahih leh, biakinn tampi et leh numeite tutphah lam a numeite tam mahmah in, papite tutphah lam pen tawm mahmah in ah. Tua nupite pen meigong zong hi tuan lo in ah, papite na khuan tam ngen nuam deuh hi leh kilawm in biakinn kikhop ding ciang, kei gim ing, no pai un, cih lam tam ahih manin ah, meigongte pawlpi tawh kibang a ci kei ve. Tunin hih lai-ah ZCC te kong cihna hi masa se loin, a yang ka paipaina uh ah mun tampi ah, kikhopna teng mah ah zong nu le naupang teng mah kikai ngetngat in ah pai zaw deuh hamtang a, papite in ah makaih dinga kilawm napi in ah, pa tampite in ah makaih loin, bek loin ah pa pen kimanlahsak mahmah in, manlah loh nading khawng ah zong a kimanlahsak kha zong kihi mai thei in ah, tua lunghihmawhna khat. A nihna ah, America in ah, khang khat le cih generation khat maw. Khang khat tang 95 kum a kigelh hi in, hih laibu pen fatherless generation kici a kigelh hi in ah, bang hanga tua hong kigelh hiam cih leh, America innkuante hong et uh ciang a, nitak a a lum, a lup uh ciang, zapai ah 48 ah pa om lo ahi ve. Zapai ah 48, tua pen tu a nung kum a zong, a percentage nin zapai ah 48 pen manlai hi kici in ah. Bang hanga pa om lo hiam cih leh pa si hi lo. Ahi zongin ah a tavuan len nuam lo, a vaipuakna la lo, pa tampi, zi dang neihsan maw, ahih kei leh nusia lel maw, nau nei, ahi zongin ah a neihpihte zong don se lo na tam mahmah in, tua hangin ah, tua fatherless generation kici pen, tuate a dingin bang lauhuai pen hiam cih a laibu pan ah a ki-et ciangin ah, pa om lohnate pen thong tawh kinaih mahmah hi ci, prison. A et uh ciangin ah thongkiate pen pa om lo tam penpen ahih manin ah, pa in ah ama pa hihna, nu pen in ah a gen ding teng uh, tun zong nute in ah tate na kep dan uh namtuam mahmah in, pa in a kep dan namtuam hi in. Nute pen in ah a gen khat uh gen, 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 gen ahi ve. Sa kikkik ni cih la tawh kibang pian maw. A gen khat uh na za hia ci a gen, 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 gen in ah, taten kham cih taka kham le zong nute in ah gen kikkik e. A hiang pa in kam khat a gen ciang taten ah thudon mawk hi ve. Tua pen nute zahtakna, zahtak lohna zong hi se lo in ah, thupi sak lohna zong hi tuan lo in, nu pen nem zaw hamtang, ngeina khat a kimu ahi tam maw. Tua hanga pate in ah a kisap mahmahna mun, tate kep nadingah, tate uk nadingah, pa in ah a khal nading, ei ci-a hong phak ciang khal i sawm mana kikhalkhial hi ta a, tua a kikem lo innsung panin ah tua thong pen amau innkuan kiciamtehna tawh kibang hi. Family tradition. Innkuan khat a dinga ngeina banga zat hi mawk hi ci. Tua ciangin a thumna, pa pen khang khat le khang khat kikala a kizomsak na hih lam i phawk ding deih hi a. Cihnopna, nang khang khat pana khang khat kikal, na ta khang le na pa khang kikala lei hi teh. Lei khenkhat pen na nem mahmah in, bangmah, bangmah kipia lo. Tua lei pen na kia in, khang masate in Pasian na um in, khang masate Pasian tawh na kikhawl in. A hiang tua tu laitaka pa khang pen Pasian tawh kikhawl lo ahih tak ciangin a lei cim in. Hih lai-a ta khang, tu khangate in ah Pasian thei lo hong tam mahmah. Pasian pen a thu in zong thei mah unteh. A hiang experiential knowledge i cih pen, Pasian pen tel ngiat theih hi cih pen amau hong thei nawn lo hi. Tua ahih man tua pate dinmun a thupit dan, ei khanga i nuntakna in ah lei bang hi a, i ta khangte in ah a muh dinga tua lei khauh mahmah in a kidawh kei le bel. Billy Graham in ah, na tate Pasian thu na hilh kei leh, aman Sunday school nipi sang tawh kisai a gen bel hi. A genna, na tate uh Pasian thu, gospel thu na theih, na hilh kei uh leh, Christianity kici pen nang khangah bei hi ta hi ci maw. Na lei pen a cip ngeingei leh, nang na ginat kei leh a ci ve, lei cim i cih pen. Nang na ginat kei leh, Khristian hihna pen nang khanga a bei ding hi mawk hi. Jesu vangliatna, a hoihna pen nang khanga bei ding ahih manin ah, tuni-in ah tate a dinga etteh theih pen role model a nei pate a innsung un ah hampha mahmah. Bang hanga hampha hiam cih leh, etteh ding tampi om. Khangno hihna i etteh ding tampi zong na om kha inteh. Sports ah maw, kimawlna ah i etteh ding om inteh. Tua ciangin laipilna i etteh ding om inteh. A hiang pa khat i hihna, i tate mah in zong a first role model hong etteh theih dingin ka pa bang ka hi nuam hi, a ci thei dingin ah, naupang khat in thu ngen ci ei ve. A pa in ah, ama, a ta room gei, a ta lupna gei ah, amah, a pa bang pan mahmah khat a kidal hi tuak. A ta i thunget pen, Topa Pasian aw, ka let ciangin ka pa bang ka hi nuam hi, ci hi ci ei ve. A pa pen a khitui luang kei ci. Kei ka hoih man hi lo. Ahi hangin hih ka tapa in ah kei bang nuam ahih leh, bangzah taka ken model, ka nuntakna lak ding, piah ding ka hiam cih hanciam hi ci. Hih ka gen laitakin zanin ah Wisconsin te speaker kei kem ah, kei zong hun hong pia uh in ah, Wisconsin pate, pa kicite kem om ahi ve. Wisconsin, ka ci a, West Virginia Baptist Convention ten hi zaw hi. Tua camp ah ka va pai, kei zong hun tang ka hih man ka va pai leh, a pu zong hong pai, a pa zong hong pai, a tu zong hong pai. Pasal bekbek 10,000 tang khawng camp ah, amau tua trailer, RV i cih maw, tua giah pah theihnate a nei pawlte na hong keng. Zan puana amau truck sungah giak pawl om. Tua cianga giah nading pen sanginn om, giah nading pen guest house om. Tua banga kigiak. Ka thugen pa un ah, a zan masa gen, tu dong ka lungsim lawng e. Aman ah kei pen hiah West Virginia suang meihol tawhna ah ka na sem hi ci. Suang meihol pen a sungah tua a tawhna sung va kilutin nipi kal khat bang nidangin hong paikhia lo hing ci. Giah nading zong om pah lel ahih ciangin a sunga kigiakin, kong paikhiat ciangin sum tampi mah tawh hong paikhia in, phe va kapin, zu va dawnin, ka sum teng a bei ciang a suang meihol sung tua pen mah lut kik zel ci ve. Tua banga ka nuntakna, suang meihol tawhna om, phe kap, sum bei, va lut kik a ka om leh, ni khat zi numei khat ka mu in, tua numei in kei hong it zenzen ci. Tua a zi pen hong it zenzen in kong kiteng uh in, tapa kong nei in ci. A tapa zong pai ei ve tua khawm, camp pen ah. Tapa kong nei in, zato in a ta piang ka tapa mel ka muh ni lianin ngaihsutna hi pai pah ci ve. Suang meihol to ding hiam? Nang hong zui ding hi leh, suang meihol to a, nipi kal khat a sunga om, zu dawn, phe kap, kap bei, lut kik, tua dingin na phal hiam? Hong kici hi ci ve mah. Tua tak cianga aman, kei kikhawm ngei lo, biakinn koi-ah om cih thei lo. Tapa ka neih ni-in hih ka tapa pen Pasian kiang ka tutpih kei leh mang ding hi ung cih ka tel pah in, suang meihol to a, ka zu dawn teng, ka sum paih teng ka ngaihsut ciang supna vive ahih manin ah, ka zi kiangah, tu ban ni 8 ni, maw, hong tung Nipi ni ciang biakinn khatah i tapa tawh i kikhop kul ei ka ci hi ci. Tua tapa pen pastor pa apsak in, tua pawlpi ah amah min zong kipia in, Khristian cih zong ka thei kei ci ve. A thu ah ka zakzak hang kei pai ngei vet lo ci. Ahi zongin a tua ka kikhopna ah bang va mu ka hiam cih leh, Jesu Khrist pen kei mahmah in ka neih kisam. Biakinn ah ka tapa ka va ap ciang bek ding hi lo, kei mahmah in Jesu ka neih ding kisam cih ka tel in, pastor pa thugen a sapna ka zak tak ciang ka ding in, ka tapa ka kep nadingin, Topa aw, nang kong kisam masa hi ka ci hi ci ve. Nang kong neih kei leh ka tapa kem thei lo ding ka hi hi. Tua hanga aman, tuni-a ka tapa tawh thugenin kong pai in, hih ka tapa hanga kei Khristian hong suak ka hi, Jesu a mu ka hi hi ci e. Ute naute, tua pa teci panna khauh mahmah maw. Ta piangpiang in pa khenkhat in ah bangmah vei vet lo. A kikhop lam thei lo, sang a kah lam zong thei lo, sang puan a neih loh lam thei lo, sang laibu a neih lam zong thei lo, neih le neih loh zong thei lo, laikung a neih le neih loh zong thei lo a, ta neih cih mawk pen mulkimhuai mahmah hi ve. Tua hanga inn sungah pa om veve a, pa in ah a vaipuakna, a tavuan cih pen a vaipuakna a sep kei le bel fatherless generation tawh hong kinaih mahmah hi. Maw, khang khat a lei hong cim ding hi. Tua pen tuni-in ah i lungsimah na na om leh cih i deih mana i gen hi-in, a ban a pai ding hi leng, pa le thupha hi pah in a neu khatna in ah, Topa Pasian zahtak mi cih tawh pan ahi ve. Topa a zahtak mi pen pa le thupha i cih ciangin ah Pasian zahtakte peuhpeuh. Ute naute, en thupha i cih cianga, a sum khawnga sim ding dana kingaihsun pahpah hi. A hiang Pasian neih, Pasian pen thupha hi ve amah. Topa nang cih loh a dang deih keng ci photphot leng thupha sang ding hi mai maw. A sum pen, ahih kei leh a inn pen, a mawtaw pen cih khawng tua sangin Pa Pasian a zahtak, Topa a zahtakna hangin a man lo a gamta lo pa a ci nuam hi ve. Topa a zahtak manin a gina lo ah nuntakna nungta lo tua pa a ci nuam hi hang. Tua banga pa in ah Pasian hong zahtak tak ciangin khatna ah a tate in lauh ding le lauh loh ding khentel theihna nei ci. Lauhhuaina khuamial, i Lai Siangtho tua i simna ah khuamial lau lo ding hi ci pah hi. A tate in ah mawhna pan tai ding a, ahi zongin ah thuman thutak ah hang ding uh hi. Thutak ah amau ding ngam ding hi. I nuntakna ei mahmah in i na zuih pah leh i tate i inn sung in ah tampi ah hong phatuam ding a, tua bek ci lo in ah a neu thumna in ah sum le pai thu ah buaina nei lo ding hi ci. Pa in Pasian a zahtak manin a tate tunga hamphatna pen khentel theihna siang nei. Hih lai-a lauh le lauh lo ding cih kammal kong zat hangin khentel theihna a siang nei-in, tua ciangin sum le pai mahmah zong a Lai Siangtho a neu thumna in ah tua tawh kisai in ah amau taksapna nei lo ding hi ci. Tua ciangin a ban en ding hi leng khuamial zanmial lauhna nei lo ding uh hi. I neu lai khawng in ah khuamial peuhpeuh ciangin kilau hi. Ei gam khawng ah khuamial i cih ciang zong mial phadiak hi. A tangtawm mahmah hi. Khavak khawng nuam tuam mahmah sam maw. Bang hang a khalik khawng nuamsa hiam cih leh kei khat zan khat bang, ka tangval neu lai khalik i innte, i inn khawng bit khol lo ahih cianga kei kong khankhiatna ka inn pen, ka inn bang uh bih inn ahi ve. Ka neu lai-a ka inn bang uh bih inn hi. A tung zong bih inn hi in ah. Tua pen bih inn ahih tak cianga khalik cianga tua a bih inn a vang kawm khawng pana khuavak hong tang sitset e maw. A tua ihmu khin ta a hiang khang lo. Tua laitaka ka khuagei uh Tangnuam kici khua. Tangval khat in ah, hi ngel in te papi maw tangval maw thei keng. Tua tamngai, pawlkhat ten hu he ci hang maw. Tamngai tawh lasak pen a zan kimah lunglen huai lua hi mai. A tua a khalik a, a ging dang om lo a, tamngai in a ngaihkhak pen ka laisai. Kei zuan na dia sena ngaihno cih pen gi bang khen zong kingilh kei ni. Heina peuh ah mel kimuh ciang i khawl lai no tongkum bangin tongsia sawl bang kipaih kei ni ngaih cih la pen a tamngai tawh sa veuveu sa ka hi ve. A laisai. Ei zong lawm ngaih khawng a nei nuam kuan kihita ei cianga a thu a la om lopi a lung bang na leng mahmah hi. America khawngah khalik cih khawng a om lam zong kithei nawn mel kei hi. Tua ciang meivak zong hi electric i cih zong US te zat pen a voltage in en leng 120 kim i cih pen tawm mahmah le kilawm. Ei gamate pen 225 hi inah. Ei gamate pen san kiukiau ei ve. Tang lo ei ve. Lamdang mahmah ei ve. Zan lel mahmah ei ve ei gamaten. Zan zong kihta phadiak ei ve ei gamaten. In tua bang lakah khangnote hong khantoh nadingah khuamial i cih pen inah i Lai Siangtho in khuamial a cih ciangin mawhna khawng hi zaw deuh in, ahih kei leh ginat lohna khawng zong hi thei in, tel loh khawng zong hi thei in, amau hih lai-a zanmial sungah a gamtat uh hangin Pa Pasian thei mite a dingin ah patauhna hong om lo hi. Tuni-in ah ute naute, pa khat a dingin ah ei thupha nak hih dan, tate in ah mailam lauhna nei lo ding a, tua bek hi loin thusia hong tung ding zong lau lo ding hi ci hi ve. A neu 7na, a neu 5na, a neu 7na. Hihte khempeuh hong kipat nading pen pa in Pasian a tel a, Pasian tawh hong kikholh tak ciang. Tuni-in ah tua teng bek gen leng zong kicing mahmah le kilawm. Pa Pasian tawh hong kikholh ciangin mi khenkhat pen, pa khenkhat in ah, kei gim ing ei, kei tawl ing ei, no teng kikhawm o, kei pen a umsa hi ing ei, ci bang kek a, kong kei thalawhsa hi cih teng tawh zite pen biakinn lam khawng a kinot thei. Ahi zongin ah pa mahmah in khalam a pa ahihna a lak tak ciangin ah inn sung a dingin tawldam huai mahmah. Tate tungah a diakdiakin, tate a dingin ah munkip, tawmkhat gen ding hi hangin, munkip tutna hi. A diakin ah a nihna i gen nop pen pa le a tate. Dena i gen pen a tate in ah lauhna, patauhna, amau ngaihsutna, mental state ah i gen zaw hi in ah. A hiang tun pa le a tate a neu 2na pen in ah ama suan le khakte pen kitel ding a, ama suan le khakte pen a liante, a thupite hi ding hi ci. Khatna, ama hangin a suan le khakte leitungah vanglian ding hi ci. Innkuan ah, ko gam ci ni in ah North East India khawngah ulian minthang ka neihte uh khenkhat, a pate maw, a nu hiam khat thu ngenngen na om ahi ve. Innkuan khat, tua ka gen ciang gen pak leng. A nu in ah kum 4 sung a aw suak lo, a aw ging vet lo. Cinatna sa a ki-etsak uh hang, kuaman natna hi kei ci. Amah a aw bangmah paikhia lo. Tua kum 4 sung thu ngen ahi ve mah. Pasian in thunget nadinga a aw, mi tawh kihoho cih khawng, kikumkum i cih ciang thu kingen lo lel ahih ciang, amah kum 4 sung a aw pai lo a, tua ci a om ahi ve. Ute naute, a tate Pasian in ah ulian pipi koih e. A la phuah pen ah zong aman bang phuak hiam cih leh, ka tate hong pai un ci ve. Amah Hmarte hi in, Hmar, ei Falam le ko lama Hmarte a kiho thei lianlian hi in. Hmarte hi in ah, tate hong pai un. Pasian hong itna hong gen nuam hi. Note olive dawng no hilhhelh banga Topa in ah hong piakte na hi uh in, Pasian mai ka muh ni in ah na kim loh ding uh tua na sa ka hi. Tua hangin Topa itna thu hong hilh ning cih khawng, amah in tua kum 4 sung a pau theih loh sungin ah thungetna le la tampi a sungah na om e. Hong pau theih ciang aman ah gelhsa tampi na nei ahi ve. Tuni nute naute, hih lai-a i nuntakna, suan le khakte vanglian kici. Ama suan le khakte vanglian takpi e. Patkai Christian College Principal Dr. Tuisem Sisak hi in ah, a sanggampa, a upa hi, W. Sisak kici in ah, amah Chief Justice, thukhen mang hi in ah, a nu a pate uh nuntakna a gen uh ciangah Pasian pen bel, Pasian tawh kikhawl, a diakah a nu bang thu ngen loin an ne lo ding cih ka neu a kipatin thu hong ngetsak. Ka unau a sang kah ding sangpuan kicing nei lo, thu hong ngetsak. Ka nun sun le zan na sem. Ute naute, a suan a khakte uh mi tungah lengkhiate hi ve uh. Tua pen tuni-in ah ei mahmah ah tua Topa tawh kikholhna in ah bangzah taka manpha hiam cih i et ding deih hi hang. Ama tate in thupha ngah ding a, cih tawh kizom a. Tua bek hi lo in ah, aman a tate gamtat hoih nutsiat hi, a ci nuam hi ve. Building khawng nutsiat, tua zong zatui kham theih zuakna hanga building i lei ahi ngeingei leh, i nutsiat pen thupi i sak hang, bei lel ding ahi ve. Reverend Khai Za Kham in a thugenna ah, building hoih pipi sungah pitek le a tute tampi ka mu in, a pa uh hiam, a nu uh hiam, ahih kei leh a khangnote uh, a thahat lai dingte si khin tam mahmah hi ci. Inn khenkhat tua bang om ahi ve. Zatui in, zu in, inn khenkhat pen, tun zong Khamtung gama nungkum lama ka ciah uh leh, ko ken coffee duh, Dimnu in niangtui lim duh. Taikua pana Taingen kikal niangtui kong zon to uh leh, niangtui sang zu tamzaw ahi ve. Inn nuai khawngah zun tha dingin kumsuk leuteh, zu thawl bekbek a hawm kiciang phitphet ahi ve. Tua teng khempeuh pen Khristiante dawn hi ding hi. Lawkite dawn a tua zah bei zenzen nawn lo ding hi. Ngaihsut huai mahmah hi ve. Kawlgam hong kihong deuh i cih ciang motorcycle accident mah tam e. Motorcycle lei zo lo a i om lai ngaihhuai si e i cih ni hong om ding lauhuai mahmah maw. Zu dawn a, zu dawnna hanga a si. A zu dawn hanga amah a sih pen zong thu tuam zaw e. A tate in siat lawh pikpek tampi hong om ding hi mawk ei ve. Mi khenkhat pen a min uh Khamtung Nung bang hileh, zu a dawn uh cianga Khamtung Nung om ei ve uh. Tuni na ute naute, ngaihsun pha leng maw, a tate a dinga thupha ahi ding hi cih pen, a manah nutsiat, gamtat hoih nutsiat ding hi. Gamtat hoih pen inah nang na bei khit ciang zong, tua na gamtatna inah na tu na ta khang na challenge ding hi maw. I nutsiat ding pen na hoih nutsiat leng, thupha nutsiat leng, innsung huih nun banga a nuam nutsiat leng, tua manpha mahmah hi. Tua bek hi loin tate a dinginah amah pen munkip bulpi, a lungsim uh a dingin ah maw, lungsim a dingin a inn pen cement tawh, sik tawh kilam hi mah inteh. A hiang tate na hi lai-a a ngaihsutna uh a kip ding a deih mahmah hi. Deninah Mangin kammal khat a zat, nu le pa kitawng lo ahih man, ka lungsim uh, hih inn kip hi cih lungsim khat kinei a cih pen, naupangte ngaihsutna ah nu le pa i kitot ciang amau zong a et nading uh om lo e. A et nading uh om lo bek hi loin hih inn sung pen nop lo hi cih thei ve uh. Bek loin zi neih khawng, pasal neih khawng uthuai kei si e cih pen a ci kituh e. Hih bang ding ahih leh kung fu khawng sin masa zaw leng hoih. Kua hiam khat gen dana, hua nu tawh ka kiten ding le bel bawlung but ka khat mah ka lei pah kei leh cih bang dan khat. Bawlung but bang lei kholh kul cih bang. Tuninah a kisam mahmah maw, i tate a ding mun kip bangci bawlsak i hiam? Tua pa inah tate a ding thupha hi a, a tate vanglian dinga, a tate a dingin gamtat pha nutsiat dinga, a lungsim uh a mun kip khat, lungkipna khat, patauh lohna, tun zong tua a kisam mahmah pen tawlkhat sung, tua second generation tan ei zong buai ding hi ve. Bang hanga tua gen hiam cih leh, hih khat a kikala hong gen pak leng. Tu laitaka Buddhist a minthang mahmah, Buddhist sia laka mi minthang mahmah, Thich Nhat Hanh kici, Vietnam te hi ve. Kei ama laibu tampi simsak kei ve. Thich Nhat Hanh pen in ah, hiah New York ah hong pai khatvei gen ahi ve. New York hong pai leh, Japan te khat tawh kiho. "Where is home?" ci ve. A kidot pen uh, inn cih pen koi lai hiam? Ahih leh tua Japan pa in ah ama experience ding a tuahkhak khat gen ahi ve. New York ah Vietnam te pasal nih an sai ah a kiho in, amau sabuai gei ah ken zong an ka ne in, tua na pasal nihte kihona bek lo a kihona uh pan ah khat pa khitui luang ci. A mai nul lai in ah a mai siak kei. Bang gen hiam cih leh, aw, sum kinei lo, inn kiciah thei lo ding, ci hi ci ei ve. Inn kiciah thei lo ding a cih tak ciangah, tua Japan pa in ah, ka lai, Vietnam pa, nang hampha mahmah na hi ci dan ahi ve. Kei America ka piangin, Japan pa pen America ka piangin, sangin ah Japanese hong kici in, master kong zo in, master tan kong zawh ciang zong Japanese ka hi lai in, hih lai-a ka nasepna tengah zong Japanese hi den. Ahih leh Japanese hong kicici veve, Tokyo ah nasep ka va zon leh ka mu pah ahi ci. Tokyo ah ka va sep leh a Japanese tengin American hong ci ta leuleu ci e. American pa maw, i duh khawng, i gamtat dan kituak nawn lo ahih tak ciangah American pa, American pa hong kici ta in, a tawpna ah amah Japanese te tawh a cipihte lakah American pa cih tang ahih manah sem zo nawn loin hong kik leuleu e hiah. Tua Thich Nhat Hanh tawh kimu ei ve amah. Tua pana Thich Nhat Hanh in ama thu gen ei ve amah zong. Kum 16 ka hih in Vietnam gal hangin kong galtai hi. France gam ka tung hi. Kum 25 zawh bek ciangin Vietnam ka va ciah hi. Passport, France passport ka nei in, France mi ka hi ta hi. France gam ka va ciah leh ka neu lai-a sanginn teng na om nawn lo, lampi teng na kikhek khin ta. Ka mi theih, ka inn, ka vakna, ka hawh, ka ciahna kici teng na lamdang khin ta ahih man, France gam mi ka hi in, ahi hangin Vietnam ah ka va pai leh lah ka hihna ka mu nawn kei ci ve, ka tan Vietnam ka hihna om nawn lo. Tawlkhat sung en zong thuak ding hi ve tua. Tun US passport na let lenlan hanga maw? Tua bel i let ding mah hi. Hih lai-a munkip ka cih pen tua kisam mahmah hi. Munkip i cih pen tua hanga tunai tangval nih in ah, Guwahati ah Zomi tangval nih in an hong nei in, Pa Pau, amau Mikang kam ah, "Can you define where is home?" ci ve man. Hih tangvalte boarder hostel a khangkhia, tun MA khawng sin lai hi uh in ah, amau zong khua a ciah uh hang a nuntakna uh a tamzaw mundang a zang. Tua bang ahi uh ciang, "Where is home?" Ken ka dawnna pen thu tuam zaw in ah, ahi hang ka gen nop tak pen, munkip i cih pen a tawptawpna laidal a kinga lo ei ve. Na passport khawng uh a kinga hi lo ei ve. Hih lai-a kipna pen kisam zaw maw? Hih lai-a kipna pen kisam zaw. A laidal pen ngah mah ni ei. A hun hong tun ciang kingah ding hi lel hi. Ahi zong tua munkip i cih tak pen hih lai-a kinga hi. Tua hanga Thich Nhat Hanh pen in ah bang gen hiam cih leh, France gam a ka tena, France mi hi kei teh hong kicih tangtang hang, amau buaina in ka ngaihsun in, kei pen ki-France mi sak mahmah ta ka hi ci ei ve mah. Tua dana ka om le kei ka tawldam hi ci hi ve. I leitung nuntakna ah tua gambel i cih pen identity issue lianpi om kawikawi veve. In munkip i tate a ding bawlsak ni. Tua munkip i cih pen gamtatna zong hi. Pasian zong hi maw. Pasian a bulpi hi. Tuate ah tuni-in ah i gen nop hi in ah, pa le neih le lam tawmkhat gen leng, a neu thumna in ah bang gen hiam cih leh, amah hau ding hi. Tua hauhna in nopsakna tunpih ding hi. Hauhna in ah, Late nambat 128na zong, na khut nasep gah na ne ding a, tua tan a tawp loin, nang a dingin hoih ding hi ci hi ve. I khut nasep gah i nek a, tua a hoih lo tam mahmah hi ve aw. Pasian zahtakna tawh i sep ding, i nasep zong a ki-etphat ding a kisam. Na nasep gah na ne ding uh a, no innkuan a dingin damna hi ding hi. Pa in ah neih le lam Pasian hong theih tak ciangin, ute naute, hih lai-a hauhna i cih pen i Lai Siangtho ah mihaute na buai lo hi ve aw. Job bang la 3000 nei ei ve, lapi 3000 nei. Tua lai-a la khat pen lawlipi maw, hih lai-a truck pei 18 nei, tuate zah a ngaihsut ei ve tua lai-a. Ka laisai, lawlipi 3000 nei leng, inn mai khawngah zubung mah tawh tukhia se ding e. A lim, tuate khawng a lim kei khawng cin. Tulai mi khenkhat bang cigarette zong a tua lote kitep thei nawn kei. Zu zong a tua lote kidawn thei nawn kei. Lawli mawtaw 3000 inn mai-ah om venvan mawk le bel maw, a la bek ahi ve i gen. Sangawngsau bangzah om a, kala-uh bangzah om a, bawngtal bangzah om a, a tamzaw om lai. Hih a neihte le Pasian kikala Job pen buai lo hi ve aw. Ka midik ci ve Pasian in. Ei pen vok khat i kep le zong kikhawm lo pah hi ve ang aw. Gan khat i buai baih dan maw. Job-te khawngin tua a sum nei uh tungah amau na kinga lo ei ve uh. A Pasian tungah kingak ngam man Topa in tampi kemsak ngam hi ve uh. Maw, tampi kemsak ei ve. Tampi a piak ciang zong a neih tung kinga tuan lo ei ve uh. A hong pepa tungah kingak gige man uh ei ve. Ute naute, tua a thusim khat om ahi ve. Maw, a thusim khat. Topa in ah i nuntakna hih cin gen, hong gen leng. Topa in hong muan ciang maw, hong kemsak ding ve. Hong sin mah e, muanhuai, i muanhuai ciang tampi hong kemsak lel ding hi. Lungkham kei uh. Pawlkhat ken tua kong gen ciang hauhna hong zuak hi lo. Pasian in hong muan ciang. Topa in ah hong muan ngam ding tan ah i nuntakna amah ah a kingak ding kisam zaw. Maw, Topa Pasian pen in thupha khawng pia meimai henla, i innkuan in mangsuk mawk leng. Tun zong hih lai-a lottery banga, numbers khawnga a pai maw. Power a bang tenga nang nambat tua, tua tawh kituah le million, million 100, million 300. Ka lai. Million 300 bang hong nei leu cin, tawlkhat sung bel hong kigen henhan mah inteh maw. Zomite zong millionaire om ta cih bekbek zong ki-otpihpih ding e sam in ah. Ahi zongin ah, a thupi pen ah tua sanga lianzaw pen leitung bup nei Pasian tawh aman hong muang photphot le maw, i vai nuam lele. Na suan na khakte a dingin nang bang nutsiat na hiam, Pasian nutsiat lecin manpha zaw hi ve sum sang. Tua, ama hauhna a tate tungah siatna tunpih lo ding hi. Hauh mana tate a vui tampi ki-om hi. Hauh mana tate a sun tampi ki-om hi. Ahi zongin Pasian i piak taktak hauhna, Pasian zahtak mi a dingin a tate in ah siatna a zang lo ding hi. Bang hang hiam cih leh aman hauhna zek siam, kem siam a, Topa zahtakna tawh kem hi. Tuni-in ah tua a thumna i gen nop hi in. A lina ah ci ni in ah, khenkhat pen hong nawh gen sawm ning in ah. Pa le gamtatna in ah, khuamial sungah zong a gamtat hoih a, integrity cih pen amah khuamial a gamtat hang zong, mi muh lohna a om hang zong, amah a gamtat kibang veve. Mipi laka a om le amah a guaka a om kibang veve. Khua sunga a om le khuapu a om zong kibang veve. Khual a zin ciang zong ama mizia tuamtuan lo hi maw. Tua kisam e. Khual zin cianga zi neisa i hih khawng gen kei ni maw, gaw lawm. Cih malam pahte pawl tawh kigamla mahmah hi ve. A kilem le heh, nungak bang hel sawm pah cihte pawl tawh kigamla mahmah hi. Kei zi neisa hi a ci, ama a zi tawh kikalah midang khat zong a lutsak lo mi a kisapna tua lian mahmah. Amah pen migi in midang khualna nei a, amah thumanna tawh gamta hi, a gamtatna maw. Tua ciangin ah cimawh mite leitawisakin a met ding bawl lo hi. Hih kikal khawng zong a baih lo khat hi in. Ei gam khawngah a met pen khang lo mahmah i tak cianga, a sumpi sangah a met pen kilel zaw thei cih bang om ahi ve. Pawlkhat bang, a paybook pen, a paybook ka cih ciang a khasum lak nadinga paybook pen sumhaute in ah a met teng a batsak tak cianga a met teng tawh khang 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 in ah a paybook nangawn amau tang nawn lo tam mahmah hi. Tuni in ah ute naute, gamtatna pha, Pasian it, sum le pai a nuntakna a masa koih lo pen manpha mahmah. In hih hong kan ning, confidence ka cihnopna hi in, pa le a kiphalna ci ni in ah, amah mite tungah hawm zihziah a, i Lai Siangtho in hawm ziahziah cih le kilawm in hawm zuahzuah cih lamin a gelh in ah, hawm zuahzuah a, ahi hangin kiam tuan lo hi. Paunak sung bangah a cing mite pen piapia napi ama neih le lam khang semsem hi ci. A cil mite pen kemkem napi khang tuan lo hi ci leuleu e. Tuni in ah zek dan khat na na om hi ta. A veka pia ding cihna hi loin, a veka kemkim ding cihna zong hi lo a, Pasian a dinga i kiphalna, midangte i huhnopna, tua mah na manpha in, amah in thuman gamtat paisuak a, a kiphalna pen ah, amah in phatna le pahtawina ngah hi. Tomcik in ah, hih tawh hong zo ning in ah, pa le a kiphawkna, hong kiphawk dingin i deih leh, tua zawh ciang tangthu khat tawh ka hun hong zo ning in ah, a kiphawkna pen ama gamtat hoihnate khempeuh kimangngilh lo hi ci. Tua bek hi loin amah kiphawk tawntung ding hi, a neu 6-na in a ci. Tuni in ah kiphawk tawntung ding hi. Hih lai-ah Douglas Moore kici general khat hi in ah, a inn sunga a office ah a et uh tak cianga dangkapi medal i cihte tampi kikhai hi, tua ka hi ve. Kikhai zihziah in ah, mi a pai peuhpeuh in ah tua thupi sa uh e. Amau bang va ci uh hiam cih leh, ka laisai nang hih dangkapite hih zahtak nei maw ci-in ah na pakta uh hi. Douglas Moore in ah bang gen hiam cih leh, Hih lai-a dangkapite sangin ka inn sunga ka tate ka kepzia pen thupi zaw hi ci e. Tangthu tunai-a ka sim khat, tua tawh a zo nuam hi ing in ah. December ni 7 ni, 1988 in ah, Armenia gam, Europe ah Armenia gam, Northwest Armenia, tua munah zin ling in ah, sun lai-a ling hi. Sang naupangte sangin om laitaka ling hi. Mi 25,000 si hi ci hi ve. Tua zin lin laitak pa khat in ah a ta sangin a om te, a lungsima om pah lian ahih man, aman zong deih khop a, a zin linna lak ma lampi lian pen ah tai vingveng in a sangin va delh. A va delh leh a sangin pen na cim khin ta. Amah pen in ah tua sangin a cip khit tak ciangin a ta kiangah hih ci-a na gen ngei e ve man. Na tungah bangbang a piang zongin ah ken hong nusia lo ding. Na kisap hun laitak mah kei hong tung ding hi. Na pa ka hi. Tua tawh khangsak ei ve tua a tapa pen. Tua ahih ciangin aman va tai vingveng in va delh. Ahih leh pa dangte, nu dangte zong sangin delh ciat. Tate sangin ahih mawk ciang, amau gal panin a vek uh a na en uh ei ve. Sangin cim ei ci-a kap. Ahi hang hih papipa pen amah tua a sangin a omna pen ah va lut phei in a cim lak pen ah, pawlkhatte adinga a tanu, a ta, a tapa a zong nuam, a kiko nuam bel om. Ahi hang aman tua papite, nupite kiangah, kei ka ta kiangah nong kisap ciangin om nang kiang hong tung ding hing ka cihsa hi, ci-in amah va pai in ah. A tangthu pen ah bang gen hiam cih leh, ka ta pen a nuntak lai leh a nungta in ka mu nuam in, a sih leh zong a si a luang ka mu ding hi. Aman ah a khut mah tawh a sangin tua a cim pen van a lakkhiat theihte lakhia pan e. Nai 8 sung, nai 12 sung khawl nai lo. Nai 36 khawl nai lo. Mi in ah tui piaten pia, hih pa pen khawl mahmah lo ahih ciang a sun a zan a hong sem ahih tak ciangin, nai 38 hong sep tak ciangin, tua van, inn cim teklei kawmkal ah a vang khat mu in, tua a vang khat ah aman ah Arman ci-a samsuk hi tuak hi. A tapa min pen Arman hi. Arman a cih leh, wa, a nuai pek pan a, Daddy, pa aw, hiah ka om hi. It's me. Ka lawmte kiangah, ci ve, ka classmate-te kiangah, ka pa in ah na nuntakna bangbang a piang zongin ah hong pai ding ka hi. I will be with you. Nang tawh hong omkhawm ding ka hi. Hong ciam ahih man a classmate tua a khan uh pen, a classroom pen na na cim in ah, a vek a delh pek loin tawm khat a awng na om ahi ve. Tua a awng na sunga a si pawl, pawlkhat om. Ahi hang ama tutpihte, tua teng kiangah ka pa in hong zong ding hi, lungkham kei un na ci dan ahi ve man. A dang a lawmte kap kap ta in ah, hih na banga sangin nuai a, ei kuaman hong mu nawn lo ding, ei hong kivuk khin ta. Hi lo, kei ka pa in ah hong ciam hi, hong mu teitei ding hi. It's me. Ka lawmte kiangah ka pa in ah hong ciam bangin hong pai ding ahih manin lungkham kei un, hong honkhia ding hi. Amah in ni khat, ni nih, ni thum hi leh zong khawl loin hong zong ding hi, ka na cihsa hi. Mi 13 honkhia hi ve tua hih papi pan. A tapa tawh mi 13. Tua a vang pana kaikhia zo uh hi ci. Tuninah leitung nuntakna i zon ding tampi om e. Maw, thupi sak ding tampi om inah. Ahi hang i tate mah masasak leng maw. I tate mah masasak leng. A million sanga a thupi zaw, a billion sanga a thupi zaw pen Topa nong piak i tate hi a. Tawntunga i kep dingte hi a. Tua ahih man Topa inah tuninah pate a diakdiakinah innsung mah, i innsung mah ciah kik leng a kici hi in. Inn a ciah i cih ciangin i inn mah nuamsa photphot leng a kici ei ve. I inn mah a zual phot leng, tua hileh i innsung vai, i innkuan vai Topa Pasian inah a dang teng khempeuh hong sik ding hi cih tua tuni-a Father's Day ni-a, pate ni-a i gen nop hisak nin. Topa Pasian in a kammal i genkhiatte khempeuh thupha hong piaksak ta hen. La, phatna la pen tua i sak ding worship team minah hong makaih unla, i ki-apna la zong hisak nin maw Topa tungah. Tuninah Topa message ka zak uh tungtawnin nong sapna hi hen ci-inah ki-apna zong hi kawminah tua na sa ninah ken thungetna zong hi kawm, ankuang a ding thungetna zong hi kawm, thupha piakna zong hi kawminah a dang teng zo ding hi. Topa tungah i ki-apna la zong hisak ninah hih la amah phatna na sa kawm ning. siate i vekin ah thungetkhopna, a diakdiakin pate a dingin, Topa ka innsung mah a hong ciah kiksak in. Leitung neih le lam, ka tate ka got zawh le ka got zawh loh pen thu tuam hi. Nang a nungta Pasian Jehovah, amaute a dingin ah nutsiat nuam ing. Ko inn sungah nang hong lian kik in. Ka tate un ah hong khangto in Topa tawh a kizom innsung hi hen ci-a, tua lunggulhna takpi mah tawh thungetna nei nuam hang in ah, tua la khatvei na sa kik lai ni in ah, Pasian in kei hong it zenzen, Topa nang hong it zenzen, leitung nuntakna lamdang i sak ding tampi om napi, kei zenzen Topa in hong it. Tua i sak zawh ciang i vekin thungetna nei in ah, i ki-apna zong i sang ni. I vekin thu ngen khawm ni in ah, a zawhna ken nei ning. Topa Pasian, ko zenzen nong it manin lungdam kong ko hi. Ni kha aksite bawl a, mihing in lamdang ka sakte uh a bawl Topa aw, himah lamdang pen sang Pasian in kei hong it zenzen. Tunin Topa, Pate Ni biakpiakna hun nuam tak hong zosak ta na hih manin ah lungdam kong ko hi. Pa nuntakna tungtawnin thu manpha nang nong genkhiat manin zong lungdam kong ko hi. Zat theih dingin pate nuntakna hong bawlpha in, ka nuntakna hong puahpha kik in, nangma hehpihna hong tangsak kik in, ko inn ciat mah hong ciahsak inla, Topa, ko inn sung mah tate a dingin lungnop sinnopna nangman ah ka tutpih theih nadingun, Topa aw, nangma kiangah na huhna kong ngen uh hi. na hehpihna tawh tuni-in ah hih banga biakpiakna le Topa, Pate Ni hun nuamtak hong zangsak na hih manin ah lungdam kong ko uh hi. Nangma thupha in ah Topa, pawlpi ZCC kemin cingin thupha pia in ah, nangma hehpihna mah tawh pate a dinga hih munah Topa dawimangpa in bangzah takin ka innsung uh susia nuamin, ka dinmun uh, pa ka hihna uh, kha lama pa ka hih nading uh, siampi ka hih nading uh hong botsat nuam, hong luh nuam ta le zong, tuni-in ah ko amau ka innsung uh bittaka kem dingin ah ka nuntakna uh Topa, pa a kici khempeuh tuni-in khalam pa mah picing thei dingin, sa lam pa bek hi lo a khalam ah zong pa hi thei dingin thupha nong piak kong ngen uh hi. Innsung a dinga siampi za hong pia Pasian, innsung a dinga kamsang za hong dingsak Pasian in kote nuntakna Topa tuate mah a sem thei dingin ah, khalam picinna ahi zongin, tua mahmah ngimna tawh hanciamna ahi zongin, tuni-in pa hong kikhawm khempeuh in dawimangpa mun awn lo a, ka innsung uh a ka din nading mun tak mah uh ah na na ding a, thungetna tawh na na ding a, dawimangpa na na nang a, Topa nangma gam le lei a dinga khang kizom a, ta le tute, Pasian thei le Pasian tawh nungta, tuate ka mittang uh tawh mu-in lungdam kong koh theih nadingun, Topa pa dinmun takah ka din theih nadingun thupha nong piak zong kong ngen uh hi. Tuni-in ah Topa, Pate Ni nuamtak nong zawhsak laitakin, hih lai-ah pawlpite a diakdiakin, ZCC pate in ah thukhualna tawh itna ngaihna mah tawh mipi hong kikhawm khempeuh an vak dinga a vaihawmna uh, hong kipalna uh le kipiakkhiatna hangun lungdam kong ko uh hi. Topa nangmah a thukkik Pasian in a hoih a pha-in, sum le pai mahin hong kipiakkhiatna sumbawm ahi zongin nangman ah dimkik dingin na thupha tawh hong thukkiksak ta in. Ka nek ka dawn ding uh hong huansakte in ah thupha tang henla, a khut mahmah un thupha zong tang ta hen. Ka nek ka dawn ciat mah uh zong Topa cidam ludamna in nangma gam le lei a dinga ka tai tampi ka paizawhna uh le komau innsung ciat mah ah Topa ka dinmun uh, pa dinmun diktak mah ka lakzawhna uh, a mantak mah ka gamtat zawhna uh a suak dingin hih ankuang hong siangthosakin nangman thupha nong piak na kiang kong thum uh hi. Tuni Pa Pasian hong ompihna, a Tapa Jesu Khrist hong hotkhiatna le makaihna, Kha Siangtho hanga dinmun diktak mah dinga Topa tawh innsung kepzawhna le makaihzawhna le tu le ta khang nangawna Pasian it suan le khak nei thei ding thupha tanna tu le tawntungin eite lakah kipsakin om ta hen. Amen.